เซนาตุม RSS ตุม BJP พันจกเทงลงละปุโลกับปะเพรีโลอามาสิตุลิรามรองหางตุมปมาเซละตุมเกจิกกรายปอดโจฮลาไอ้นั่นลงละตุมเกจกเจคริมิเนลกรรมเกเคลมดปิกปอดโจละมาสิอลังลิตุมกับเพรีมาสินนเกลิตุมละ APHLC ตุมพันเกmeeting ไปดูลงเล็กผู้ดักยืดซองลงตาละสิฟาดาร์พันปะเพรีโลอันเกฟาดาร์ตาบางตาเพรีนั้นกอกเรา police เล็กไรกันลิเดละสิฟาดาร์ตุมเล่kahin no ke kalilo alang litum ta chema thanang kok lo la si ilitum phandak dolong le pusi damnut pulo la si ilitum ke gari lege do uta kali ekeng pen dam de ti cheplang pe lo gari a jaha tum gari un an ke gari pen dam po jaha te ekeng pen dam po la hen lo ye meeting bang je than ling se ta hala dak ke do dam ya thai do dam po mu the ke do dam ya thai pu ta hala dak ta ako la RSS bongo senatum anang padigdar dun le yimeni athema karbia BJP tom phan ke RSS la pen bongo senatum si control tip la puya lambang ke itum sik schedule pa pe claim long le det ji phan si hedi la pu la sik schedule pa pe claim ra itum election la karbi la pen inglong so tom phan pa pe hai long le det nang ji puyo la bongo sena RSS BJP tum kachumatha la si la son si non claim lo la pen la long ko man atum ta dolang mene putek the seta jasemet ke la tum lu la si non ke ilitum meeting ta dolong le pulo atum mi heta hala tuliram rong hang arong ke meeting na pa pe dolong le det lo bang tuliram rong hang bang gunda nang toy dun re la puyo la si bitung along atum mi ta wo muatar along la si la son si gari ta me nange ke piji pu bo na pe la son si pu gari anda me ke labji pu tebul anda me ke labji kitab anda siksi dola kitab anda me ke labji pu na pa peredun atumi la pen abatai ke thom si lo la son na pa cheplang non ta ko pinita cheplang tang le lu ko pia lo pen si la ke claim lo athema constitution na tengke article 14 la se la pen 19 along tapulo India amunit atum anke meeting ke do ta freely meeting dolong pu itum panang pu et lo la pot la ke constitution violate si ke claim lo la si ilitum ke la catholic father tum hai tum padigdar ingtung ti la posi ilitum dak pen cheterik et anak pusi non ilitum dak pen cheterik pu la pen meeting abang ke sita do dampu along ka prek adima bagai than no dak lo hadak ta ako nang papisung dun tu legimini athema article 14 la pen 19 constitution ateng pen ke ilitum India so ke ning hok ta meeting dolong jat alam ta che than long sita non la BJP RSS atum latum la bongo sena atum Bihari bongalia tum alang litum phan dong sit det lol alang litum ka pheri la CEM la pen hoden sing be tum ta ka pheri claim hur har lo alang litum athema alang litum criminal akam ke claim pe report ari che kokrai sidu la puyo non litum phan meeting nang pe dolong bom te alang litum phan si case ako ka review tu lepu athema hala 4.3 along UPDS atum agreement 4.3 along hada daki pu la pu hello yela alang litum phan ke rai highness crime ta review tu bomji mane papi mi tu bomji pusi lang tu bomji pusi adak to la si alang litum ke pheri nang kok lo la si non ke alang litum phan ka pe jok ji pu lo tangte election along alang litum phan pe rem pe memete alang litum ke jok un elo alang litum phan bewahar si alang litum phan use si karbia tom phan inglong aso tom phan ke kukia tom phan dimasa tom phan rengmanaga tom phan lapen dimasa tom phan lapen syama tom phan khasia tom phan garo tom phan ili tom phan pen akaprek a tribe atom phan ke dong sit de ja kam si alang litum phan si forensing be atom phan tuliram rong hang atom phan si ka bewo har la helo alam ke the nei rong asola ke chini nang ji la ke la si non ke duliram rong hang atom phan la pen forensing be atom phan ka pe jok jite election along perem det de tike alang litum jok un elo alang litum jok jelote ilitum phan alang litum ari pensi ilitum inglong so tom phan ke dong sit det bo la si ilitum manang pi TSG non ke ilitum ke tribe atung ke 55% rat lo
an ke non alang litum 1,60,000 NRC long amen ka via tum phanta dak karbiang long si long leki pilok lo an ke non 2021 aningkan asen sasut ke la thoya su atum bongbo sena atum alang litum si majority che plang po an ke ilitung ke minority po karbiang long po tapu un elo la pen 6 schedule tape do un elo la sinilitum karjulong la non paragraph 27 pen kasinam constitution pen da council long si kasilam nang gi allota non ke Panchayat Allah pensi ha Guwahati si kasilam Panchayat department si ilitum pan non ke autonomous district council punang pupedat si Zila Porishad punang ipuji apan si Allah non ke silam bom lu la si ilitum la ke cedan vek nang ji athema constitution 6 schedule long ke cut of year po awi 1957 po awi 1952 putawi hadaki pugela po hello ye tribal pulo tangte lake tribal area lo paragraph 20 ateng tribal area lo tribal atumsi 6 schedule council along autonomous council election along ke tribal atumsi vote ta jok long chot nang ji lapen ke election ta contest long chot nang ji non ke alang litum pan vote pa pe jok ji election ke contest long le pu si pu sitan la ke lo long ke tok do vote le jok long te election ta contest long lo la ke jong si la so lo pe pas dette bongo sena tu ke high court ta dampo supreme court ta dampo an ke latum election ta papi thu long lok ji la hello yo ilitum ka chini nyang ye inglong aso tum ilitum ludo nang de Asamis tumilitum hanang pulo Karbia tum ke okora punang pulo Indian army tum da survey at si pulo Karbiang long ke vir tanglo lapen Karbia tum ke kachini ne ta ke leli tu pik pu la posi la kachini ne ke li tu pik apot ke ilitum ke var chorgia pan bor inang po ilitum chini nang po lapen ilitum han okora punang papi pulong le det nang ji lahelo nitum neletum Aphlc pen kabor I la leka do veta nang cerap dul hur hete ilitum ke ki virlo ing longa soke ki virlo la pupelete la ansi neli non ke dakpen ilitum along ka program dam ra meeting do damana kardom